Unga tati o le tai au, a wao lea Samoa mo e nei urupanga ma ua tulili le tai o ina ua tūle a au lea masa. Wa maalo le i ofe pe o le upu i le a inga tautai. Wa mati e fo i lau mea i ina ua lupepe le tau manuula. E fai ngata le pa i o le nei aso ma le tala le lei. Pe o na fola fola ina i so se fata tapuai. Langona i fo i le fa maalosi. Le malosi fa le nganga ma le fa fo wino le soifua fa le fa tua. Le ala fo i le o le si o lo wa ai ala. Ai fo i le va o tai lolo. A wai le ai se tau tai Atua tu i lona sa. A fai va sulu fo i stasi. A le asa le faiva e tu ia le lima. A wa upu a Samoa o le fue lave. Ai alo mai ia pa angal mo at Samoa vi ingo le Atua o la tātou. O la tau tapua inga e umanui ai le ne yaso. Le aso sa moli au kuso tolu se folu maletasi lua afe lua lima. Ta alofa lava. Le Maota Samoa vi ingo le Atua mana ona nga masani. Tu usa o atu i pete sa nei Samoa. Ma alua ma le ata noa le tele sa Crichton. Se saunoanga mai le fionga le taitaisili. Grand Chief o Papua New Guinea. Sunga le apostolo. Fo mai o le tula fono, fo mai o le polkiki, fo mai o le tamau ainga, taitai o le vainga whai, HRPP. Susunga tu le epa fatia lofa awe lua lupe soli ai lolo fia na ioti ngalo malemana ai ono dokta sa ilele malia le ngaoi. Talainga ya. Ya mese fo isi, mea tunu masi mea ota e mawaile ata mai le hero, tato pokalame la fionga ile ali faipulo le tu malofa le ata tolu. Mai fai pule al kamalo ai le se sina te fato i la loina to fale ale le pule rimoni ai afi aso soifua ma so fai longa ina le mamalo le atu no a ovi ingo le atu soifua e pe ona langi ina le tele o fai pese mai Samoa New Zealand ma o Italia le anga le fa alo e fa talo fa tuai au na totofi le atu i so se fata tapua ai fa fia ngai ngal ma o Samoa vi ingo le atu Reven e sau aso la viena le anama le faletua ya pulasi. Fionga le aki e pikopo, le fionga ya mose se tui, a fionga ya patele. Pa io le tu ai ngasai mai ser mawalungo le kalesia katoliko. Fionga le presidente o le kalesia metotisi, ma le presidente o le auso fe alfani. Le nofo asea, sunga i tausi mtanga luenga, sau fa inga tamama tina malo man malo. Ai mai ser mawalungo le kalesia metotisi. Sungal to ina taitai le kalesia metotisi Samoa so fatasi Reverend Sione tau leota ta lo fal taitai fono le kalesia e fa kasa le no fato ina sunga i fa fia ngainga male mawalungo le kalesia e fa kasa sunga to ina le kalesia lamo sato e fuata ina Reverend tele tau sanga pino no malo so i fua manuia i au omnam faltua le kalesia AOT le tu palangi Samoa ta lo fai lau sunga pasta visita filava ya mosa mavaita masoali pasta fatili matulino sia moa malifaletua pasta sanga letula epa malifaletua ya foi upu Reven pasta ya kopolama malifaletua ya ainga ta lo fale kalesia sofitu le tu palangi masamoa pasta ainu umuli anga visa vainaya tua ya saipete le kalesia Emmanuel kalesia le aupa ia waso ngatai sunga de epikopo ya sianava te vita kio sianava malfaltua ya chasinta mafuta mai Wellington e New Zealand moli mawa yova e kalesia sofa atasi Canada fo o umai kalesia o ala tuai le tapua inga Samoa ile atua vi ia le atua fa tai foi le tapua i fatalo fa sofa inga tamama tina malolo manu malo Reven Tavita Roma malfaltua ya tailu Roma Reven Savailoto malfaltua ya Periseloto Reven muli anga telesoti malefalitua ya portofol tina malolo man malo ya pevita utua mausea sofa umui longo tayao muli pola ta lo failao sina sio tato watunu inaita mama tina matua malo le tapua ya te oto matua le patalo faye o mafatia pe ngase le tino le tau mia ile fala efu male apulpulusia o tofanga so se Maota so se lawa ia mai se tono Maota ngase o lo tausi ile telo le soifua ngase le mamalo le atunu
ia tawia ina ia lango maluina i le atua o tauta o tonga tinga i le nei fo iaso. Se tato watu no upele o Samoa o lo ia inga woma e masani la wafionga i le au mamanu o so tato malo. La wafionga i le tuia ana tui male alifano ma le toa so ala uvi le lua malo masiofo. Ta lo fulpa io a inga matama o tama ma inga. Le uso ngā pule mtumua i tu au ma la tawa inga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le launiu na sa ilua. Le afifio fatu i toto o fale ula lau na mtasi ma upu ya te oele motsa. O e mari tu la fono i la wafio ngali sa o le o tasua tele tu fele mari fale tua ya sua Vivian Biffem tu fele. Mori fo il fa malo i la fio ngali tai sili sunga ya tu le epa dokta sa ilele mali ele ngoi mari fale tua ya chile malo il tapua i la fio ngali fale tua. Ia mese o tupu mai o le baenga fa ye pui ya tawa tangata. HRPP supporters ma lo fa tai lango malo sinei po kalame le Maota Samoa Viiga le Atua. Fionga le professor to fa manino le forma o tamau ainga committee to ma le kalesia metisi al faila nga fa maoni o le tala le lei. Fa ia o nga sini o le university professor Dr. Afualo Wangalau. Fa mo taulo manu hot salele tuitolo ba amal faltua ya Rosemary. Professor soifua malolo ina Dr. Leusa to le fo to pa sa mau takena seri mal faltua malo lava le tautu atu no. Le afionga ya lilo mai ava foto wa manu mal faltua ya baby Fretten malino fo alo mai Hawaii. Malo fa tai lango malo sin nei po kalame la ufionga le faltua Molly. Bui Nicola wofo mal faltua malino fo alo. Fionga ya le malu malfaltua ya fafangu le alamisa male no foalo mai melepone. Le sisunga ya Felice fiu se ni o tautolo malfaltua ya Maria male no foalo mai sini au setalia. Foi tupa yo le vai lidingi mau moananu malfaltua ya Marina malo le soifua manuia. Ya le tapua inga naita mama tina matitua tuila epa fai ai malfaltua ya maungamu malo le tapua ai. Se umanu matamua faali amale tausi ya sinta lofi pole patu maviena. Na nai fa mo ina le ana le tupufia ma le faletua ia mo nanu ta lo fa telesia se kolasi tikatoo ma lo tatalo se ma lo fereti funga so vale fa lava out tio nu ese Paula Banks le sina le vai Maria Edmund Williams sina le pretend to ala Maria Blakelock Rosalia mu popomila Pepe City e pangalua fisa foi Vila wano fa mau mona ekeloma foketi siamoa evo ayo favor ma lo lava tapua ya te o tautina matua nei po kalame tai foi lango malo si sini male tata ba nga fa fai nga fo pula salwa tele mos ma Susana la ma lo lava le tapua ya me se fo ya to ali malefi pope tuala tama le langi ma Julia fa malo ya te o to ma lava me se fo pa anga ma lo le soifua manuia le tu la le fiafi Pea fo i pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina. Te o sane le tunai ma te o mata ngaru wao leota. Manu sina te whanua te le foa ma matai ati osa. Fa atonu niu mata ma lo le soifua manuia. Soi lolo ane misa ma oli. Ma lo lava le tapua i ate o tau. Ma lava tal tono le a wha ngata ma iei i tato whata alofa. Toi wha uma to fo i tato whata alofa i le aso atai ao. Ia moli atu o lo whaanga I paanga umal Maota Samoa Viiga o le atua o lo tapua I mai tu e fia o le nei lalolangi. New Zealand, Australia, Amerika, pango, ia ai me se fo I Samoa nei whaafeiloa I ate o tau uma. Le Viiga leo le atua tātou te whelosipi whaatasi ai. Ia tau whaafonga fo I lea I saunoanga mai le fionga tai sili. Mali tātou po kalame pei o na masani ai I aso sa tai tasi.